Allin p'unchay sapa ujniykichejpaj uj mark'ayta apachimuykichej. Masqa kusikuywan qayariyta munani ñawiriyta kay p'unchay Diospaj qhelqasqanta. Maytaj tarikuspa kasan kay carta Efesiosman iskayniyoj chantapis pusaj jisq'on chijllasqan nin ajinata. Diospa qhasilla k'acha yanapayninraykoqa creeynejta salvasqa kaykichej, mana chaypaj jina kasqanraykuchu, chaytaj mana qankunatachu jamun manachayqa Diospa qhasi jamusqanmanta. Noqanchej salvacionta tarinchej mana noqanchej jamusqanmantachu, Manchayrí Diospa qhasi k'acha yanapayninmanta. Arí, munasqa wawqemasi, sichus noqanchej salvacionta tariyta munanchej kayman ñawpajman chayqa, Diospa gracianrayku, k'acha yanapayninrayku nisunman. Payqa munakuwanchej askhata, chayman jinataj niwanchej, Noqamanqa mana nimata debewaykichejchu, nispa. Imaynatá qan, tata, mama, wawaykita cobraykiman, nispa, Noqaqa ujyacherqayki, cuidarqayki, mana allinta puñuchiwarqaykichu, kunan jatunyajtiykitaj paganawayki tiyan, nispa. Manacharí cobranchischu? Pikunachus tatas kankoqa wawastaqa khuyakunku. Astawan machuyajtinkupis tatasqa yanapawanchej icharis? Chayrayku Diosninchispis aswan jatun munakuyniyoj, salvacionta jaywayta munawanchej. Chaypajtaj niwanchej mana noqata noqaqa cobrasaykichejchu nispa. Porque gracianqa, khuyakuy yanapaynenqa, k'acha yanapaynenqa mana precioyojchu. Chayrayku nitaj qan noqa deudoreschu kanchej, mana nimata debenchischu payman. Pero payqa munan uj cosata noqanchejmanta, paypi creenata, payman rinata, paymanta parlanata, wajkunaman rejsichinata imaynatachus pay obrarqa kausayninchejman. Kay llakiy tiempopi usqhayta noqanchejqa oqharikuna tiyan, predicana tiyan, atisqanchejta ruwana tiyan wawqe masinchej rejsinanpaj Diosninchej Tatata. Chaymanta jinaqa ima yanapata apajtinpis o apamojtin Diosninchej kausayniykiman, payqa mana cobrasonqachu. Payqa apamun chay yanapata, qosuyki t'akaykamun chay yanapayninta, bendicionninta, porque payqa munakuwanchejña. Sapa ujninchejmanta dependesan sichus salvacionta munanchej manachus. Tukuy chayta munani maychus kaywan nisqanta. Diosniy Tatay, graciasta qoyku porque qanqa pampachaykiña, chantapis pagaykiña jatun deudaykuta. Chayman jinataj Noqayku wañunayku karqa, pero qan regalota jina vida eternata qoway munayku. Chay oracionqa munasqa wawqemasi qhelqasqa quedakuchun sonqonchej ukhupi yuyayninchejpi mana qonqanapaj. Aphamorqa uj Dios qanpaj noqapaj salvacionta t'akamunanpaj jaywamunanpaj sapa ujninchejman. Kay yachaywan saqespa kasayki k'aya mincha watejmanta tinkunarikunapaj.